tug na. Ob tug hoob twm lawm cov no. Hoob twm nyob rau sab, hoob twm daj na cov no. Tsis yog hoob twm txho peb teb chaws na. Tus dub nciab xwb na. Hoob twm daj no ob tug loj kawg kiag na. Los pem mas ntses mas quaj ntxij ntxej. Tiag, ob tug no na. Nyob rau sab khav Xab Nyab Npus Lis na. Koj mus tej ntug kwj ha ntxij ntxej ntxij ntxej no ces ntses tuaj laij no kuj tuaj peb kuj coj mus laij tau na. Yog lub qhov peb khawb nas, peb tsis muaj tsis khawb. Loj xwb plaws na tus no na. Yog dab no tus phaj ej khawb. Lub ncig puab, kuv saib ncig puab na. Tus no lub ncig puab, tus no yog nas kos txho. Tus no muaj tsib tug me nyuam nkaus. Tshuav ob tug me nyuam. Peb tsis muaj dab tsi khawb. Tsis xav nws lwj ntxaws ib yam niag kuv tua thiaj li. Tsis muaj tsi, rab txuas no thiab, tus hmoov xyoob no thiab, tus ntoo no xwb peb khawb mas. Tsis no dhia, ib me ntau puag tom ub. Nim no nws tsis tau. Tsam no ces twb yog 10 moos no, dab laug tuaj zov kauv, kuv tus dab laug na, tus kauv tim no ntag, ib tug maum ntag, tuaj deb deb, kuv ua dab laug luag tuaj zov. Thawj zaug los no, mus txog tid zaj mas tso nej saib. Tus maum kauv laus, tab tom muaj mis muaj nyuam no ntag. Dab laug ob leeg mas ntshe dab laug tua ib phom teg nruab tso ces kuv loo kuv rab phom cua rau nws, tua kom kuv siab. No tsob no yog tsob txiv ntoo. Saib tej no kom khawb mus no, koj tsis mus saib tej no tom koj rau nrad. Lub no mas keej tas tas. Kuv mas no li no tsis yog ntshai kauv na. Zaum no tuaj no tshaj plaws, cua loj li loj, zoo nkaus txhav tas li. No tiag tiag li. Tus maum kauv ev tiag. Tsam no ces peb, nej puas paub tias peb tab tom ua tsi, tab tom haus kua quav peb iab na. Lauj kaub kua no ces khub khawv kua quav peb iab xwb. Tsam no 2 moos peb tseem noj hmo, peb mas noj hmo lig tshaj plaws vim tias muaj yog kua quav peb no qab tshaj plaws no. No ces tab tom yog nqaij kauv. Tus nas kos na yog tus nag hmo peb mus khawb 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 es sab tshaj plaws. Tus kauv no yog kuv tus dab laug tua tau no, hais ib co no. Pem no ces yog kuv tus hlub tab tom tws txhab khaum phom. Peb tuaj pw tom hav zoov no yog ib co nqaij thiab na, nqaij kauv nkaus ntau kawg. Hauv hnab no thiab, coj nej mus saib. No ces ib tug mab thiab peb tug nas kos thiab ib co nas ntsuav, nas ntsuav xiab. Ua thiab no peb tuaj mas hav tshaj plaws, tuaj nyob tej hav zoov. Hnub no ces yus tsev ntag. Tos cov nqaij no qhuav ces peb mus tsev ntag. Mam ntsib nej tom tsev. Ho yuav laib ntag. Peb mas tam sim no mas dab tsi pem no na. Lub hnab es ev dub dub no thiab lub xiav pem toj pem mas puav leej yog nqaij tag nrho na. ob hnab nqaij nkaus, nqaij nas, nas ncuav xiav thiab, plaub tug nas kos thiab tseem ib tug kauv thiab. Los peb tseem tab tom los ev tus kauv toov laj no thiab mas ho, yog peb ntshe nce toj mas sab heev. Yog tias peb xav tau lub plawv toov laj no coj mus noj xyaw nqaij kauv rau nej saib na. Peb teb chaws tsis muaj na, peb teb chaws tsis muaj ces lawv teb chaws no muaj ces peb thiaj los tho tus plawv toov laj no. Teb chaws no mas ntau heev os. Nram no, no txiv qaum ntau tas tas li lauj. Txiv qaum toov laj no, cov txiv toov laj no ntau ntau xwb. Ub, tsa nqus cov koj ya rau yus tom tom sub los. Ya kuv tej caj dab twb khaum ne. Cov plawv toov laj no mas tho tau es muab coj mus cub, muab hlais hlais muab cub ziab kom qhuav, lwm hnub koj xav noj mas mam muab coj los hau rau dej hau xyaw nqaij mas qab heev. Tam sim no tab tom muab tus kauv toov laj no phais plab. Ib ntsis tho tau mas thaij nej saib dua na. Twb tau lub hauv paus plawv na. Plawv no, ntxim qab tas tas na. Qab kawg nkaus. Kuv noj na. Qab tas. Cab tom twg yav no. Qab qab zib ib yam nab vam no cov no. Lawv tawm los mas du lug zoo pw tshaj plaws hauv no na. Du li du, zoo coj tuam ces dej heev. Tab tom twg no, yam no. Tab tom twg ob yam no na. Peb twb tau khoom es los peb tseem los twg hnyav kawg tej no. Nej cov poj niam nyob nram tsev nej muaj cem nej cov txiv tuaj laij hav zoov tsis laij dab tsi no khwv npaum no thiaj laij tiag, thiaj tau los tiag. Tua nqaij los tseem noj plawv, tua plawv los taug kev tseem noj noog thiab. Ua ntej tau plawv toov laj noj mas nyuaj tas tas, kws nyuaj heev. Tag nrho cov no ntsia ntxim qab tshaj plaws mas yog yav ntawm no xwb. Yav no mas hau hauv mas plawv mos tshaj plaws li. Koj paub tsawg yog koj yav qab pom qhov no yeej yog. Qhov no koj noj, koj tseem noj qhov no, qhov no ua paj qab os. Noj noj plawv. Tau lawm, tau ces peb npaj noj su tag peb mus tsev lawm. Tab sis mas pas mas li yav 8 moos 9 moos yuav tsaus ntuj no peb thiaj txog tsev. Nej saib tus no ces, ob tug no kuv yog noj kos tag nrho. Tus no tus peb khawb, tus no tus peb tua, qhov no ces nqaij kauv xyaw mab thiab xyaw nas thiab xyaw nas ncuav, xyaw nas rau, xyaw nas ciav, xyaw me nyuam nas kaus huv. Peb tug no peb tug loj, ho tom no ces yog nqaij kauv. Nqaij kauv. Txog ntua tsev no.